Kyaksang, kyaksang. Hey, hey, aya, long pisara le. Hey. Aya. Hey. Aji tu kote ase koile man, Diphupar-B Sangtam Baptist Fellowship laga child class banabole ase. Etu karne man aji yate kam kuri ase. Etu para kina kam kuri ase, apni khan ke bi dikhai dibo. Etu para apni khan bi sai thakibi, Sangtam Baptist Fellowship Diphupar-B laga ase. Apni khan pray te bi modot kuri dibi de koine etu bi dikhai di ase. To man kotha para bi ekta kobole mon ase, apni khan bia napai dibi. Chengi Diphupar-B Fellowship la tsuzar di zada child class kalap nong ning dang zada chengi di na di ki zada kalap ya le hazi ko nera tangki dang nang la tro da so nong ba hiba video za kalap re to tuturu ngushir nang nera kyang so nong na ko chengi tuye ba manu na mali ta atu nge zu tu nge ner nge khe ko nera tangki dang nang lap cho za da sada le na ko ne ba sa cho ma chire ko chengi tuturu ngushiro nera kyang so nong na. Compound tu etu ase, etu church laga compound, Diphupar-B Fellowship tu etu ase, Sangtam laga na, Sangtam Baptist Fellowship etu ase, sabi. Sangtam Baptist Fellowship Diphupar-B etu ase. To church tu chutu hi ase, hoile bi Isor morom para etia tak tu bishi bhal para jai ase. Apni khan pray te modot kuri dibi de, aro man aji tu enaka kam kuri ase. Next Sunday para tu bacha khan child class tu lobole karne etu ghor chutu hoile bi banabo koina aji man yate kam kuri ase. Cho to koa nishina sob manu bishi dukh pai ase de. Church laga kam na, bacha khan child class banabole karne bishi dukh pai ase, pastor para loi kena cho. Tate jai thaka toh pastor ase de. To pastor para loi kena bishi dukh pai ase sob manu. Aro kunba toh kitchen te kam kuri ase. Resa ngushi na, resa ngushi na rapam. Hey, pastor, rest kuri kuri kam kuribi de. Cho, cho, cho. Aya, khushi pa tu kuch jabo sabi de. Iman dukh paile bi sob manu iman khushi pai ase de. Isor laga kam karne ase, etu karne sob manu. Etia toh asu bi thik se kam kuri ase. Enika ase ami khan la church view khan tu. Opor te para saishe koile ena ase. Asu bi aji tu thik se moikhan la church te ena kam kuri ase. Etu upai nai toh, etia notun ase. Etu fellowship toh ase, hoile bi child class nai, etu karne banai ase. Hosa ase. Etu para apni bi manu hoile bi, aro man nijor Sangtam manu hoile bi, apni khan pray te bishi modot lage de, aro na kuri ase, sob manu ahine bishi dukh pai ase. Aro bishi te bi dikhai dibo na. Hoi toh, hoi toh, bishi WhatsApp khan bi thik se banai ase. Apni khan pray te thik modot kuri dibi. Diphupar-B te ase, Sangtam Baptist Fellowship te ase. Hoi se Sangtam di, nera yo tangki tang nang ye ke lap cho sa ta le na. Kyo kyo ase ase ko. Nera tangki tang nang ta kha tang sa ta le na ko ne ba cho mi chi. Hey, sabi toh. Pastor para loine, etu ase pastor. Aro utu white laga toh child teacher ase. Aro sabi. Sob manu deacon khan aro sabi na bishi dukh pa ase de. Nijor nijor laga kam kuri ase. Hey, ah. Hey, ah. Hey, ah. Hey, ah. Hey, ah. Hey, ah. gift ri di mi zaro de shing sho. Ali sho pam ro to ta ya le na. Kanyang ra ko. Afa. Chong ina sang ye ro to ta ba kanyang ko na cho. Afa de. Kanyang ra ko. Cho, cho. Man gift ri manu bi aina motob kuri ase, aina thaka manu khan toh. Thamle, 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 khotom hoi ase. Chalo, chalo. Cho. Sob manu bishi dukh pai ase, sabi na. Nar ke palam yale, palam yale. Aro kunba para level kuri ase. Kyaksang, kyaksang, pastor ba kyaksang. Kyaksang, kyaksang. Moi khan etia bhat khai ase. Bhat kha la piche te aro bi kam shuru kuribole ase. Bhat khai na kun bi na jabo de, aro bishi kam ase. Aro bi khai na thik kam kuribole ase toh. Etu para thik khai lobi. Cho. Etia toh bana start hobole ase de. Man tu ena jaldi jaldi khotom hoi toh. Mati kundishe, level kurishe, etia post halibole ase, sabi toh. Etia ai thaka coming Sunday para toh child class yate lobole ase, etu karne start kuri ase de. Toh etia toh sob manu nijor nijor la kam kuri ase toh. Sabi, niche te bi start hoishe. Kundishe aro level kurishe aro etia start kuri ase. Toh aji karne toh imane kuribo. Next video te aro dikhai dibo de.